Добри вечар, почитовани патраче, витайце у емисиї Добри вечар, Войводино. На самим початку опатьце цо пририхтали нашо новинаре за нєшка. У першей часци нєшкайшей емисиї емитуєме препатрунок дотераз виведзених дзецинских представох на Драмским мемориялє. Якошик ше то виписовало и робело ше. Думам же теди математика... У другей часци представяме Любицу Ґаґович, учительку у пензиї, и єй супруга Милорада Ґаґовича, ґинеколоґа котри тиж у пензиї. У трецей часци понукаме вам емисию у котрей представени уметнїк зоз Суботици Александар Лукич, котри прави витражи зоз скла. На тогорочним Драмским мемориялу Петра Ризнича Дядї буду виведзени и штири дзецински представи. Коцурци, Дюрдьовчанє и Суботичанє уж наступели на мемориялу, а на ютре наступя и ґлумци з Дома култури у Руским Керестуре. Стишай тоту музику, нє єдина ши на планети. Як думаш сама на планети? Пробуєм пречитац тоту кнїжку, алє скоро нїч нє розумим пре твою гласу. Кед раз єден вирус нападнул єден компютер, случело ше цошка цалком нєзвичайне. У єдним цалком обичним дню до єдного цалком обичного живота єдного брата и шестри и їх товаришох уходза подоби зоз казкох. Капитан Кука, Пепелюґа и принц. Шицки вони глєдаю якишик ключ, даєдни пре добри намири, а даєдни пре особни хасен. Дзецинска стварносц постава нєстварна и вони участвую у ратованю швета з казкох. Алє, як и у каждей з казки, и у тей хтору бавели члени дзецинскей драмскей секциї Дружтва Руснацох у Суботици, на концу ше шицко закончує щешлїво. Добри намири победзели и швет з казкох на радосц шицких виратовани. А як вибераце тоти драмски слички, представи хтори будзеце робиц ту у дружтве? А, муши буц прилагодзене возросту дзецом и полна структура важна, кельо маме хлапцох, кельо дзивчатох и то, и кельо-тельо прилагодзиц їх способносцом, цо можу, цо нє можу. А вше ше дакус вецей глєда од нїх, та кеди ше як уда. Гварим ци же то нє сказка, алє стварносц, а ти ше енки врациш там одкаль ши и пришол, та гоч то була сказка. Ей, нє муш то так. Ище сом нє нашол. Цо ши нє нашол? Ключ. Чаривни ключ од чаривней лаї. Та дзе го при мнє глєдаш? Пепелюґа го ту дзешка страцела. Глас єй запалю. Лєм кед би го нашол. Тераз досц. Виходз же бим це нє бухнул зоз тату караґульом. Степан, идзем, алє ше врацим я славни, опасни и шмели капетан. Та ти глупи, шмишни маґарец! Мал сом улогу капетана Куки. А хто вон? Га, вон єден подли ґусар. Гей. Гей, гей. Ти знаш тоту сказку? Нє знам. Нє читал ши? Нє, нє чул сом ище нїґда. Гей. А нє було ци вец чежко тоту улогу звладац? Га, нє. Нє, нє. А можеш ми повесц о чим ше роби у тей представи? Га, отимаю ше коло ключа. Да. А прецо тот ключ важни? Да ше нє унїщи швит сказкох. Kažeš da ne znaš da govoriš rusinski, a glumila si na rusinskom jeziku. Kako to? Pa to što ja znam to, to što sam ja glumila, to znam. A ko te je naučio? Sa bakom sam vežbala i u društvu Rusina sam vežbala i svi su mi pomagali. Jel težak rusinski jezik? Ne puno, sličan je kao srpski. A koja je tvoja uloga bila? Pepeljuga. Перви ту були кобаяґи, капетан Кука, тераз Пепелюґа, а цо шлїдує ище? Ключ. Цо ключ? Яки ключ? Знаце, кед ключ од чаривней лади перше найдзе капетан Кукар, я готова. Готова ши, кед ше бухнєш зоз тоту ґараґулю, цо ше шицки навалєли на мнє, оглаце ше дакус, майко, идзце ше бавиц сказки до єдного другого каштелю, мам я свойо бриґи. Jel bilo teško imati glavnu ulogu u toj predstavi? Pa pomalo jeste, s obzirom da nemam uopšte iskustva u ovom jeziku. Napredovali smo, imali smo puno proba, umorili smo se, ali eto, sve je dobro uspelo. A kako si se ti našao u ovoj predstavi? Pa, moja drugarica iz razreda, ona je ovde išla i ona me pitala da li želim da učestvujem i ja sam pitao roditelje, oni su mi dali, onda me dovela ovde. A kako si naučio rusinski jezik da glumiš? Pa, Nataša mi je pomogla u tome. Prvo sam učio da čitam i polako sam, pošto smo dobili na srpskom, tako shvatio o čemu se radi. Я глумела Єцу. А яка Єца? Га, шицких нервира. И так. Вельо бешедує. А нє було ци вец чежко звладац тоту улогу, кед требало так вельо бешедовац? Нє. Нє? Нє. Шта ради принц у овой представи? Па тражи ключ. Од чеґа ключ? Од чаривней лади. Гей. Най ше пачи и щешлїво. Дзекуєм, дзекуєм вам шицким. Идземе. Здрави будзце, ви добри чуваре сказкох, з Богом! Дзеци наисце барз дзечнє робели и барз ше трудзели и досц швидко и научели текст на памят. И вецка зме ше мучели по вигварянє, наисце же би то було чисте вигварянє, гоч и тераз ище гришиме, алє, гварим, по Керестур озда виправиме кельо ґод лєм можеме. На кого ши навиял же би достал ключ? Па за он, принцезу. Дахто вари кафу, а я шеднєм. Я! Бо треба раз да превре и да будзе така велька пена же би зме ю могли лїзац. На 46. Драмским мемориялу Петра Ризнича Дядї 8. априла виведзена представа Дурни часи у продукциї Културно-просвитного дружтва ДОК зоз Коцура, котру написала и вирежирала Катарина Феди, котра тиж и ґлумела у улоги Юлки. Попри нєй участвовали и Дарина Михняк и Силвия Маґоч, дзивчата зоз штвартей класи основней школи. У представи ше бешедує о живоце сучасней младежи. Наша екипа нащивела младих праве кед ше рихтали за драмски мемориял. На инспирацию сом пришла так же сом патрела на швет, углавном, прето же видно же млади починаю пиц зоз своїм 13 рокох и свойо якошик проблеми ришаваю зоз вельку дозу алкоголу. И сцела сом лєм представиц людзом як то наисце випатра и як ше у ствари нєшкайши дзеци справую, и яку маю лоґику роздумованя и шицко то указане у тей представи. Дзекуєм. Щешлїва свадзба. Ево, ци. Порученє их представи то же товариштво тирваце, а любов преходна, и же рижни дробнїци можу швидко повадзиц людзох и оддалїц єдних од других. Алкогол би нїяк нє требало хасновац за ришованє проблемох. Кажди режисер приповедку хтору вон пречита, лєбо кнїжку од дакого писца, як вон то зрозуми, як вон себе задума то у своєй глави, так вон и направи, так будзе конструовац и ликох и шицко. Медзитим, нє муши кажди мац таку визию. И зато, на пример, якос нє любим, поштуєм кажду критику, зато бо кажди ма даяки свой способ роздумованя, лоґику и свацанє даяких стварох. Но добре. Цо ци дала? Цо ци дала? Яке красне нїч! А видзиш же ше їх попачело? Мнє ше попачел текст, пречитали зме го, подзелєли зме улоги, та попачел ми ше, почали зме ґлумиц и так. Я ґлумим Юстину. И я найлєпша пайташка, товаришка главней особи. Ми указуєме же як вони то робя, тераз як робя и вони и мали починаю пиц, так же ми би то да ше вони полєпшаю, же би нє пили тельо и Тото цо ту видзице, то права дзецинска представа од концепциї, од тексту, од режиї, од глуми, од самого мизансцена. Ми док ту лєм орґанизаторе и обезпечуєме превоз, чи до Керестура на мемориял, чи назад. То нашо. Вони дзеци сами робя. Нє я, вона! Нє, нє, вона! Циґанї. Но добре, цо ж тельо. То би било то. Млади глумици наступели у Коцуре, у Новим Садзе и у Руским Керестуре. Дзеци ше шмеяли, цо мнє були цильна, гей, прето же комедия. И барз сом ше одушевела. Були барз позитивни коментари и у Новим Садзе, кед зме були, гоч пременєли зме публику, прето же дзеци и старши особи нємаю исти свацаня, сиґурно. Так же и там, и ту були одлични коментари, задовольна сом зоз собу. Поздерали сце ше на тот святочни дзень, же би сце видзели двойо младих як ше винчоваю, на гей. Позберали сце ше на тот святочни мешац, же би сце видзели як ше винчаваю тоти стари пари. Дзецинска представа Шлампави Али Баба, котру написал Тоде Николетич, у режиї Ксениї Бодянец, у продукциї Драмского студия Арт Дома култури, барз крашнє прилапена на премиєри пред керестурску публику. На 46. Драмским мемориялу Петра Ризнича Дядї госцую 11. априла. Перше, як од хлапци лапаю риби, догваряме ше же будземе глумиц представу и вецка приходза тоти збойнїки зоз плячки, нє паметаю лозинку и вецка приходзи Али Кева, полудзенок им рихта, вецка приходзи и Аладин, и вецка принц нар бешедує зоз Аладином, а после того принцеза Нара и Али Баба та маю свою сцену и вецка дзивчата танцую. А и после того винчанє и конєц. А найчежше вероятно за текст було научиц, а найлєгчейше тото забавяче. Опа, але они маю як старочески прекрасни. Стой, хто идзе? Я, я. А хто ти я идзем? Я, я, я идзем. Я гев тот хтори нє идзе и хтори ци ше пита: стой, хто идзе? Перше сом думал же ме лапи трема, же забудзем текст, але вец нє. Кед почнеш з текстом, шицко ше опусци. Баш, баш було добре. Публики ше пачело, чули сце аплауз? И шмеяли ше, фино баш було. Пейц, пейц пред мном, то нє фер. То нє фер. Нє, сам ши си роя з тобу. И я. Али Кево, кед так, и ми маме конї за обегованє. Маме ше, а дзе су? Запад конї, беганю! Горуцо, але добре. Добре чувство и фино ше забавям. Було чежко научиц текст? Нє, лєгко. А цо порученє тей представи? А, нє, то нє знам, я нє знам. Чежко. А роби ше о тим же перше ми були як збойнїки, гей, представу зме перше, виберали зме улоги и так, и вец зме почали зоз приповедку, перше Аладин бул, вецка зме, но, тото, пришли зоз плячки и так бешедовали зме як нам було и так. А подобни сом исто як тот принц зоз рисованого филму. Виберам сирана. Сирана? То ци тот. Виберам носатого. Носатого? А, попачел ше ми накадзи сом го збачела. Вон таки нїжни, таки моцни. И таки носати. Он там моме вадза, шериф носати. Нїчого носати. Носати жени зоз своїм сном. Совершена сце пара. Баба, ти на цо шо? Нє хце ше, муши, муши ше. Пач я так и мам обичай вше масовни тоти представи правиц, прето же бим уключела цо вецей дзеци до забави. Маце проблем коло вибора улогох? Нєт проблем нїяки, а дзеци углавним сцели би шицки глумиц, алє нє можу вше шицки, могло би ше направиц и вецей представи, медзитим, то вец шицко так видзе спонтано. Тоти цо були, може буц, прешлого року, вец там их товарише, товаришки, та вец так шицких поуключуєм. Алє нїґда нє правим тоту селекцию, гоч знам же би требало. Давам им можлївосц же би ше виражели хто як сце, як може, як зна. Музико, розпаль! Нижу, чом ши ше так прибрал? Шо, гоч не видзиш же путуєм? Видзим, алє ши ше так прибрал, як да на Марс путуєш. А одвец сом я спала з Марса да на Марс путуєм. Я путуєм блїжей, на мешац. На мешац? Гей, на мешац, зош тебе штири очи на мнє. Прецо Мижо жада одпутовац на мешац? А Мижо жада, прето же муши исц до школи, а нїхто го нє слуха дома, вецка муши робиц домашню и так далєй. Тота драмска сличка, хтору Микола Сегеди написал ище 60. рокох прешлого вику, по своїм змисту актуална и нєшка, и дюрдьовски глумци ю дзечнє бавя на сцени. То штварта ґенерация хтора на сцени задумує нови дожица и далєки путованя. Я глумел Миколу и я зоз Марчу пришол и питал сом Мижу же цо роби, чом нє бул у школи. А вец Яни гутори же вон нє бул у школи, зато бо ше рихта одпутовац на мешац. Костими нам порихтала Кристина Горнякова. Задовольна ши зоз своїм нєшкайшим випатрунком? Га, гей, задовольна сом, а и на премиєри ми було фино и так. А дзе же вец пойдзеш, ти до брата єдна. На мешац. Мешац нє предаваю у дутяну. Пойдзем тут прави, на нєбо, при визок. Яй, кед си там високо верху, то видзиш и ти видзиш, то єден мешачок. То нє пий того мойого ангелчка. Кельо длуго сце рихтали тоту представу? Та з три мешаци. И цо було найчежше? А тото после сна, тото цо я и Мац робиме, вец тото после сна дакус було чежше. А прецо? Було вельо вецей тексту и так. Мала ши трему тераз пред наступом? Гей. А чом? Нє знам, алє кед сом вишла, вец шицко прешло. Як же прешло шицко и же зме сами, же обична проба. И нє знам, алє шицки мали таку трему. Так волїм гварели. Цо ти робела на бини? Глумела и Видзим же ши дакус бегала и цо ти робела? Бегала и досц хвильочку шейтала. И прецо ше ти опредзелєл за глуму? Га, нє знам, зато же забавне. Дакеди можеш буц познати, шицки любя. А яка твоя улога? Чежка була? Па нє, мал сом мало тексту, нє мал сом пречежке так. А як же там на мешацку? Там на мешацку прекрасни су. Нє ходзи ше до школи. Ище сом нє видзел анї єдну єдину школу. представу у представи. И вельо ши мал роботи у тей представи? Нє. Я у представи бавим Янія, мижового пайташа. И бавим ше на бини, ше бавим зоз Миколом фодбалу и мижа питам питаня. Дзеци, кед ше дахто з вас повесели, може пойсц з нами на мешач. А же на мешачу добре, вельо може. Лєм понагляйце, места ище вельо нє. Шопер-мижова жада виєрне веселє. А стюардеса Марча добри фалдос. Дзеци, дзеци, чекайце мнє, идзем и я з вами. Идземе губиц, идземе губиц, идземе губиц. Прешлого року ши глумела у представи, а того року маш тиж так єдну значну улогу, алє тераз коло музики, так? Гей. И цо лєгчейше? Анї єдно, шицко исте, зато же на бини мушиме провадзиц свой текст, робиц кояки активносци, алє коло музики гей же шедзиме, алє треба заш исто провадзиц текст и музику пущац, бо же дахто глумци ше можу пре нас побунїц, нє пущиме добру музику або дацо. Исто одговорносц. Нєшкайши дзеци вельо шедза при компютерох, барз мало читаю и, поведзме, драма, то нагода же би ше их одцагло од компютера, нагнало их учиц читац и, цо найбитнєйше, научиц их по руски бешедовац. Бо нашо дзеци покус забуваю свой язик, вше менєй зоз нїм бешедую и треба и драма єдна од способу же би ше их анимирало и указало им же яки тот язик мацерински найблїзши и найкрасши. Упис дзецох до першей класи основней школи почал 1. априла, а податки указую же з рока на рок єст вше менєй першокласнїкох. Учителька у пензиї з Вербасу здогаднє ше як ше дакеди учело. Учела дзеци писац, раховац, задавала им задачи и дзечнє давала петички. Нєшка их дзелї своїм унучатом. Ма пецеро унучата: Єлену, Неду, Машу, Искру и Сергея. Кед приду до баби, тако ше лапаю бавиц томболу. Баба вихасновала таке бависко же би их научела ище док були мали вигваряц и писац числа. 82. 26. Добре, но то не буде. 53. Любица Ґаґович, дзивоцке Надь, учителька зоз Вербасу, народзена у Руским Керестуре, дзе закончела основну школу, а учительску школу у Сримских Карловцох. Школовац ше предлужела на Педаґоґийней академиї у Осиєку, а почала робиц у школи у Кули и Руским Керестуре. Преселєла ше жиц до Вербасу и од 1975. року робела у Вербаше у Основней школи „Светозар Милетич”. Уж скоро децению Ґаґовичова учителька у пензиї. Алє друженє зоз ню школяре барз добре паметаю. Pamtim učiteljicu kao strogu, kod nje se znalo šta se sme, šta se ne sme. A posebno, na primer, se sećam dana kada smo krenuli na fizičkom i prešli smo preko pešačkog prelaza. Ona je inače kontrolisala naše prelaženje, a tog dana je zakasnila, mi smo prošli bez nje. Tako da smo, ovaj, bili jako kažnjeni i sigurno taj čas fizičkog svi pamtimo, jer smo morali 45 minuta da stojimo u učionici. Pravo kao vojnici. Pa meni su te godine inače ovako najlepše bile i najlepše druženje, gradivo lepo, ocene isto tako. A njene časove fizičkog takođe isto jako dobro pamtim. Posebno onaj deo kada zimi ne izlazimo napolje, pa ceo čas fizičkog, 45 minuta u učionici radimo vežbe oblikovanja duha i tela. Inače, ovako, po meni nije toliko bila stroga, gradivo koje smo imali tada nam je onako ponajbolje objašnjavala i to meni sve tada izgledalo tako lako. Evo, ja pamtim, ovaj, sa ekskurzije neke što je pravila mini pice učiteljica, time je mene kupila sa hranom. Inače, isto mogu da kažem da je bila stroga, ali pravedna, eto, naučila nas je nekom ponašanju, nekoj kulturi. Svi smo na tome zahvalni i svi imamo manje-više iste uspomene na nju, nema niko da kaže nešto loše. Робели зме вельо. Було наставни средства, було епископи, диаскопи, грамофони, касетофони, епископи, шицко було, графоскопи и шицко зме то хасновали на годзинох. Наставни лїстки зме хасновали скоро кажди дзень. Нарочито з математики, теда почала Сотирова математика, дзе нас ходзели обиходзиц дакеди и два раз на мешац. И то уходзели на годзину, же зме анї нє знали же кеди сцигню. Лїстки зме мушели мац. На лїсткох або контролних задаткох, дакеди зме их умножовали, алє то барз чежко, найвецей зме з руку виписовали. Па кед маш 34, 35 школярох, требало то з руку и виписац. Алє якошик ше то виписовало и робело ше. Думам же теди математика була найобилнєйша. У першей класи ше робело шицки штири рахунки, рахунково роботи до 100. Значи, здаванє, однїманє, множенє, дзелєнє. Робела ше скуповна математика, уния, пресек, розлика. То шицко у першей класи. Исто так и ґеометрия, цо исто и нєшка. Шицки дзеци то совладали, було им интересантно, робело ше, нїхто ше нє бунєл же вельо. Якошик то ишло. Алє шицко то було манєй-вецей на бавеню. Бавели зме ше, мали зме наставни средства, хтори зме хасновали, и вони нам помагали же би зме лєгчейше до того пришли. Я найволєла математику у шицких предметох. И то ище як дзецко, док сом ходзела до школи, а вецка сом наставела и при моїх школярох да розвивам. Шицки любели математику. Нє була нїґда бавук, була вше приступачна, бо математику ше може и бавиц. Може ше бавиц зоз числами и з бройками, и єст громаду бависка коє треба видумац, же би ше вона научела. Нове нє може буц нїч, муши ше научиц и тераз, и теди, и здавац, и однїмац, и множиц, и дзелїц. Без того математики нєт. Ту ше нє може нїч видумац. Ґеометрия исто ше нє може видумац. Тераз єст задатки таки або таки, иншаки текст, алє робота и поступок робеня задаткох исти. А можем повесц же дзеци исто и нєшка мудри, лєм ше ми видзи же дакус су розмазанши, же родичи ше боя же ше им дзецко премори, же вельо муши учиц. А я думам же од ученя ше нїхто нє преморел. Дакус ше одпочинєш, та наставиш далєй. Або лєм пременїш предмет и воно такой, або начин роботи. Такой ше одмориш и идзе нова енерґия и нове знанє. Ишли зме вельо на екскурзиї, ишли зме вельо у школи до природи, зме водзели дзеци. Малтене були зме шицки зоз класи, барз ридко хто нє ишол. Мали зме родичох велїх спонзорох, цо за нєшкайши час баш и нє таке. Наприклад, идземе, маме родительски да ше дорадзиме за школу у природи и после того мнє родичи останю и гваря ми да, учителько, случайно дахто нє може, кед нє може плациц, поведзце, направце списак, ми поможеме. Да иду шицки. То дзеци нашо ту у сушедстве, ми их познаме, робя у наших фабрикох ту и поможеме. Понукали сами тото. Було, кед тото була велька инфлация, кед людзе нє мали пенєжи да плаца ужин школярох. Єдна мац пришла и гварела: кажди мешац 10 школяре безплатну ужину добиваю, ми плациме. Я була вше барз искрена према родичом и према дзеци. Нїґда сом нє сциґанєла. И гварела сом родичом на першим родительским: я вам повем цо думам о вашим дзецку и цо за вашо дзецко найлєпше. Кед ше складаце зоз тим, вецка будземе вєдно сотрудзовац. Кед ше нагнєваце, нєважне. Я вам поведла, та може буц же будзеце баржей го прицискац да роби и да постигнє успих. И нєшка нє прейдзе анї єден родитель, анї єден школяр коло мнє, да ше ґу мнє нє озве, да нє поприповедаме и да ми нє повтори же цо єст за осталих школярох. Так же я менєй вецей скоро о шицких школярох моїх знам, же цо су, дзе су и як су. Bila nam je kao majka. I učiteljica i tih prvih par godina osnovne škole. Da. Pa ona je bila prva koja je s nama bila u kontaktu kad smo počeli u školu, tako da to je možda i presudilo da neki bolji učenici kasnije nastave školovanje, da steknu neku naviku u učenju i u školi. Велька любов Любици и Милорада, ґинеколоґа зоз Вербасу, тирва длуже як 40 роки. Примариюс, доктор, специялиста медицини Милорад Ґаґович, по законченей специялизациї зоз ґинеколоґиї и акушерства, 35 роки робел на розвою практичней и науковей обласци здравственей защити женох. Обявел вецей як 70 науково роботи и публикациї у нас и у швеце. Велї роки бул активни у Сербским лїкарским дружтву и Дружтве лїкарох Войводини. Добитнїк є числених подзекованьох, дипломох и плакетох од Сербского лїкарского дружтва. Podrška porodice, osnov nas. Sve se oko toga zasnivalo i na tome. Sklad taj porodični život je učinio, omogućio mene sve ovo što se bavio naukom. Якош зме ше складали, уклапали, робел кажди свойо. Я ше старала о обисцу, о дзецох, о шицких проблемох, цо ґод лєм ше случую у єдней фамелиї. Його робота була робота у болнїци, робота гонорарно и наукова робота. Дому, кед приходзел, мал места и вше було му обезбедзене же ше може одпочивац и же може на миру робиц. Кед мал вецей роботи и длужей робиц дацо, вецка ишол до Керестура, до моїх родичох, же би там на миру робел. Так же вон малтене бул у нас госц. Sklad taj i razumevanje, to je najvažnije, što ona sve, što sam se ja bavio naukom i ovo postigao u životu, ona mi je omogućila to. Jer je porodica stub oko koga se sve, ako postoji sklad i razumevanje, onda sve može. I nema granica za rad. U svako doba morate pomoći. У школи у природи зме ишли на тидзень и на два тижнї, вше ишол и мой супруг з нами. Мойо колеґинї аж гуторели, кед вон нє пойдзе, нє пойдземе анї ми. Так же зме го сматрали єдного, як и єден члан колективу же бул. Вон познал шицки дзеци, хтори були, и кажде рано, нарочито тоти осетлївши, ишли ґу ньому на препатрунок. И то як було? так було, же пришол, а вон ше му пита: „Як же ши добре, як же ци дїдо, як же ци баба?“ Явела ше мама, явел ше тато, цо гуторя, цо маю нове, як же ци шестри, браца, бо шицких их познал. И дзецко вишло сасвим веселе од нього и здраве до ютра дня, на ютре дзень заш: „А цо це нєшка болї?“ ше му пита. „Га, добре, дїдо ше явел, цо же гутори, оцец, мама.“ И так. Мойо родичи його прилапели як да є з нами, як да є наш, и вон их так прилапел, и вон ше так исто справовал према нїма, як и вони према ньому. Любел ходзиц до Керестура, любел моїх родичох, любели ше, радзели ше, приповедали, догваряли. Вельо раз, кед уж були хори, вон зоз нїма поприповедал, та можем повесц же аж и оздравели, аж и чекали же кеди придзе, а часто зме ходзели. Остатнї роки по три раз до тижня. Доктор Милорад помогнул же би пришли на швет велї беби. И гвари же то цошка найкрасше цо чловек може дожиц. Главни доктор бул и кед ше народзели його власни дзеци Ивана и Илия, а тиж и його унучата. И кед ше остатнї унук родзел, Сергей наш, вон гварел: „Я закончел свою роботу.“ Унучата и дзеци мойо приходза кажди тидзень. Ридко хтори тидзень зме сами. Дакеди приду шицки, вецка нас єст полно, у нас весело, а дакеди приду лєм єдни або други, алє и теди весело. А найлєпше є кед шицки сцигню, вецка ше так радую, нє можу ше дочекац да ше бавя, да буду вєдно. Стално ме питаю: „Бабо, кеди приду гевти, айд волай их на телефон, чи ше рушели, чи уж сцигню, докля су?“ И так же любя присц до баби. А и баба люби. И дїдо, кед приду, вецка нам весело. През викенд дакус нам напорне, алє пондзелок ше одпочинєме, кед штварток ми их уж чекаме. Оцец, як ґинеколоґ, вше мал досц чежку роботу и нє знало ше, бо дзеци нє бираю час кеди ше народза, та и в ноци робел и през дзень, а вец мац як мац, значи, учителька, стално мала кояки задатки за мнє и за шестру. И математику, и кояки бависка, ево як тераз зоз мойо дзеци цо ше бави. И през тото бависко зме научели през школи и читац, и слова, и математику, и, овай, просто вельо часу за нас мала и шицки обавези хтори ма кажда жена у такей средини, обисцу, так и вона, и просто нас, овай, я думам же на праву драгу и упуцела и шицко цо мала пренєсла нам, а дацо зме ше и сами постарали. Ти нє вибрал анї просвиту, анї медицину, алє? А я маґистер економских наукох, робел сом у финансийских, да гварим, институцийох, банкох. Тераз конкретно робим у Western Unionu, то трансфер новца, да як сом ше за пенєжи, може буц же тото за математику превасходно було, овай, дацо дзе ме мац може буц, овай, усмерела, алє гварим, ево, шестра дохтор, оцец дохтор, мац учителька, а я даяки иншаки дражку сом вибрал, алє досц добре ми идзе и успишни сом, так нє зажалял сом анї єдного момента же сом то вибрал. Дзеци любя присц ту до баби и дїда, до Вербасу? А одкеди ше, да гварим, народзели, ище нє знали анї бешедовац, уопште ше нє бунєли же иду и як цо я ишол до моєй баби служиц до Керестура, так и вони иду до своїх бабох служиц и чим ше, овай, розпуст почнє, так приходза до Вербасу и док нє треба до школи або до води пойсц, нє може их, овай, нагнац да идземе до Нового Саду. Дзекуєм. Мойо дзеци, и син, и дзивка бешедую, и читаю, и пишу по руски барз добре. Тераз ше менєй приповедаю по руски, алє док баба була жива, з бабу ше приповедало и з дїдом вше по руски, без огляду дзе ше находзели и хто бул у дружтве, ґу нїм ше обрацали по руски. И супруг ваш чита по руски? Мой супруг исто чита Руске слово, док баба була жива и дзвони читал, и розуми шицко по руски цо ше приповеда, аж зоз старшима людзми приповеда и по руски, алє тераз, алє нє любел кед зме ми слухали. Да. Алє шицко розуми. Ево, да вам повем же ми компютер у мнє нє маме. Нє треба нам. Дзеци мойо маю. Алє и унучата кед приду, єст вельо бависка без компютерох. Ми ше бавиме як дакеди. И нїч им нє досадзене, а компютери и шедзиц и бавиц тоти бависка на компютерох, велї єст барз глупи бависка. То нїч нє роби, лєм траци час. Нїяку интелиґенцию нє розвива, роздумованє, нїч, єдино притиска там тот ґомбичку и шицко закончене, гей? И докля сом стигла. Єст вельо вецей. А єст и мудри ствари хтори би требали да научиц. Лєгчейше тераз на интернет пойсц и найсц шицку литературу цо треба. Я кед ше здогадам, кельо сом мушела глядац литературу о велїх стварох. Например, єден час ше барз вельо виучовал завичай. Дзе ше мушело глядац у литератури и преглядац вельо кнїжки, да ше найдзе, да би ше порихтало цо ше найважнєйше зоз завичаю, да ше запише и да ше научи. Ми мали ленту времена у класи, през цали мур, дзе ше уписовало од початку, одкеди зме знали же Вербас постал, па до нєшкайших дньох и заинтересовац школярох и вони писали шицки доґаджаї, як ше случовали. Так же то нєшка на интернету лєгко найсц. И може ше послужиц. И треба тот интернет. Лєгчейше и у школи зоз интернетом и робиц. И тото. Алє думам себе же тоти бависка дакус менєй. Лєпше вжац лавду та побегац, лєпше вжац папер та рисовац, бавиц ше на други начини, способи, видумовац, роздумовац, як цо лєм шедзиц по годзинами и патриц до тих як ше забиваю, як штреляю, то нє. До пензиї сом пошла пред 10 роками. Точно, кед сом наполнєла 35 роки, то було у штред року школского, я пошла ютредзень до школи и гварела сом: я вецей нє идзем робиц. Я закончела свой роботни вик. Най робя тоти младши, бо им треба да робя. Я мам други обовязки и вецей анї раз нє придзем. Дайце ми да подпишем цо треба. Я зоз тим периодом живота закончела. Шицки ше чудовали и остали без словох, бо нє знали же нїкому сом нє уторела. Лєм ютредзень сом гварела же вецей нє будзем. Так же мам полни 35 роки роботного стажу. И одтеди сом дома, пошвецена моїм дзецом, унучатом, док була жива моєй мацери. Вецка теди зме вельо путовали. Ишли зме до Зренянину, пойдземе даскельо днї, па до Нового Саду даскельо днї, па до Керестура даскельо днї, па ше врациме у Вербаше, будземе даскельо днї, па опет круг. Приведземе унучата и так. Я чувам свой дружтвени живот так. Пензионерски днї препровадзуєм кажди викенд з моїма дзецми и унучатами. През тидзень вельо читам, штрикам, геклам, геклам зоз свили блузни, шали, трикови и таки ствари цо виглєдую вельо сцерпеня, вельо часу, а теби преходзи и крашнє ци, уживаш у тим. Пред вечаром идземе шейтац. Нас єст, кед ше шицки позбераме седем. идземе, читаме, дакеди приповедаме, дакеди нє стигнєме анї шицко поприповедац. Отприлики идземе од пияцу до пияцу, то коло 4 километри. Зна ше же кажди дзень на 5 годзин хто шлєбодни, при пошти ше зиходзиме и рушаме, точни зме. И ту ше розиходзиме, шлїдуюци дзень поново. Нас єст вецей и кажди дзень на 5 годзин ше зиходзиме. И вец шейтаме, хто стигнє, тут придзе, а хто нє стигнє, на ютре придзе. А важне, и виприповедаме ше. Вец због здравля найвецей ходзиме. Так, годзину и годзину и дацо, розидземе ше, идзе кажди дому. През викенд дзецом и унучатом Любица и Милорад пошвецую найвецей уваги. А кед дзеци пойду дому до Зренянину и Нового Саду, вони двойо пошвецени єдно другому. Хвильки препровадзую у одпочивку, шейтаню и у чеканю же би их знова нащивели их наймилши. Кажди тот щешлїви кед тото цо жадал у живоце и кед ше му тоти його жаданя остваря. Вон муши буц щешлїви. А жадаме тото цо ше може оствариц. Я можем повесц же мам доброго чловека, добри дзеци, вони задовольни зоз своїма фамелиями, зоз своїма дзецми. Успишни су шицки. И так же, вецка нє знам же чом би сом нє була задовольна. Тераз тоти роки иду, хороти приходза, алє то живот. Так идзе. А ми наставляме далєй, мушиме ше прилагодзиц тому. Алє сом щешлїва. Уметнїк зоз Суботици Александар Лукич уж роками фасциновани з витражом. Лукич ше зоз своїма роботами уж представел гражданом, а член є и Здруженя применєних уметнїкох и дизайнерох Войводини. Емисию пририхтала наша новинарка Олга Карлаварис, а емитована є 2008. року. До возбудзуюцого швета творчосци и його нємиру Александар М. Лукич крочел нє так давно, алє тот швет постал його конєчни и єдини вибор. Опредзелєл ше за цошка цо цали час у нїм тлєло и конєчно вибухло у полним розкошу. Перше то була фасцинация зоз музику, потим зоз фотоґрафию, а на концу и одкриванє технїки витражу. Метафорична назва познатого дїла Бависко скляняних перлох постала у Александровим случаю дословне бавенє зоз чаривним и инспируюцим материялом. Як дозревал з часом, и як чловек и творитель, препознал ше и у словох свойого дїда, котри дзелєл людзох на тих зоз тварду и тих зоз мегку скору. Народзени є у Сримскей Митровици и после велїх селєньох застановел ше у Суботици, дзе зоз свою фамелию жиє остатнї 10 роки. Ту злучує радосц твореня зоз хасновитим, бо, як гваря, лєм так людзе можу буц правдиво щешлїви. На габи Творчого витра, з котрим є залапени, зоз своїма роботами представел ше и ширшей явносци през циклус ґрупних и самостойних виставох, медзи котрима и два остатнї у Новим Садзе на Спенсу и у Студию М у рамикох остатнєй Ружовей заградки. Того року Александар М. Лукич постал член Здруженя применєних уметнїкох и дизайнерох Войводини, зоз чим потвердзел же автентичну природу творителя вше мож препознац и вредновац. Я то цагам од малих рокох, ту любав према уметносци, алє тотих остатнїх рокох тота транзиция и мнє заквачела. И вецка сом мал кеди и мал сом, могол сом шлєбодно да ше посвецим мало вецей уметносци, и ето, мож буц же транзиция добра за мнє. Я од малих рокох бавим ше фотоґрафийом, бо мой оцец, од мого оца сом то научел, и прейґ фотоґрафиї сом озда пришол блїжей уметносци. А витраж, то ми любав стара, цо я знам як бих гварел, и тераз сом тотих остатнїх рокох, мал сом кеди, ту сом блїзко у Суботици, блїзко Мадярскей, дзе сом могол да найдзем материял, бо материял барз важна ствар у виробеню витражох. И то ше так, яки коцки ше сложели, даяки, и так я то пробовал, то ми ишло и ево, тераз ту резултат. Я Руснак, значи, по мацери, дзидо и баба зоз Шиду. Я там роснул як мали, то моє дзецинство и барз крашнє у моєй памяти. Дзидо, кельо я знам, зоз Микошлевцох пореклом, алє баба, думам же вона у Микошлевцох, алє нє сом баш сиґурни. Мац мала штверо, штверо их було, значи, вона єдина була дзивка и трох хлапцох, значи, мої уяци, значи, єден умар, ище двоє живи. То укратко, а по оцу, оцец зоз Смедерева и то. Я роснул у Шиду, у дзидови и баби. Я там перше научел да бешедуєм по руски, па вецка сом научел по сербски. И тота моя бешеда, заправо, я кед бешедуєм по руски, я бешедуєм як мале дзецко, бо то ми у памети таки говор. Бо я нїґда, чи барз, барз ридко сом бешедовал по руски ван хижи дзидова и бабови. То интересантно. Я нє знам чи други людзе так, вони возда були мало заварти, чи цо я знам. Була єдна хижа, єдна дзивка мала, хтором ше я бавел, и мало по руски там бешедовали и то. Возда ми то маме у наших ґенох, да смо ше селєли, и дзидо, и баба, и мой оцец, и цо я знам. Па я жил перше у Шиду, значи, тих 5-6 роки, па вецка коло року у Земуну сом бул, па вецка оцец пошол до Ужица, там сом найдлужей живел. Па до школи сом ишол 2 роки у Смедереву, па вецка студиє у Суботици, па сом ше зас врацел до Ужица, па после до Суботици, цо я знам, так, озда нам то так у креви. Як сом одкрил? Па, кед сом жил у Ужицу, мам єдну малу викендицу на Златарском єзеру. И так, кед сом шетал по лєсу, увидзел сом пар ґлїви, хтори сом анї нє знал да су ґлїви у початку. И то ме подцагло да я купим кнїжки и так да почнем мало озбильнєйше да ше бавим зоз тим. И жадал сом, так ше гвари, да, жадал сом да укажем и другим людзом цо я видзел по лєсу. И вецка сом вжал апарат, почал сом помали то да фотоґрафишем, и назберало ше досц того и видзим кед людзе то патре, же им ше пачи, же ше чудую, дзе то, то у нас ниме нє, а то єден швет хтори постої коло нас, алє ми нємаме кеди, треба ше мало зогнац да ше то упатри, алє то природа коло нас, национална ґеоґрафия постої ту, под наших ногох, нє само, овай, на Discovery, на телевизиї, ци цо я знам. Перши рисунок, значи, перша та идея, та есенция, значи, цо, то основна скица. И на основу тей скици я почнем да робим витраж. Значи, перша идея. Вецка кажде скло, то скло, разна скла. Я каждом скло, значи, дам брой и дам, овай, хторе то скло будзе, яка линия, то шицко у моєй глави, як то треба да випатра. материял хтори ше употреблява у витражима, вон, овай, из увоза. Рецимо, я робим зоз америцким склом Spectrum, вецка мам ручно валєно скло, хто и, вай, нє знам хто го роби, да будзем искрен. Вецка мам, досц робим зоз транспарентним текстуралним склом разних, значи, производзача, то, цо я знам, то єст и нємецке, и италиянске, и чешке, белґийско, дзе год найдзем, а да ми ше пачи, овай, шара, текстура, и да я то можем да употребим, я Чежко за материял, алє, овай, ма виробенє витража, ма, овай, останє дацо за мном. То, овай, дацо цо ме, може буц што ме цага, значи, останє дацо трайне, скло нє меня нїч временом. Слободна форма муши да ма мено да би людзе могли, овай, да би могол да направим комуникацию з моїм делом и патрачами хтори глєдаю и так. По мом думаню мено, без мена то нєдоречено, нєдовршено. Скло єден погодни материял за то як я, цо я думам под меном витраж и цо я увидзел у той кнїжки, значи. Трудзел сом ше да представим, значи, дацо неухватлїво, дацо чежко обяшнїц. А скло, кед шветлосц, кед пройдзе, як ше гвари пройдзе? Прейдзе, да. Кед шветлосц прейдзе кроз скло, вона исто так наполнї простор, алє неухватлїва. И исто як, рецимо, музика, исто як, значи, я можем ту у тим материялу да направим повезиванє, дацо вєдно, значи, зєдинєнє више уметносци, як би гварел. Я любим Тифани технику, бо Тифани техника ми омогучава да можем да направим витраж и у иншаких формох, як од скулптура, як од лампа, значи, тоти мали скла хтори я кладзем, куґли, цо я знам и так, то можем да покладзем до витража у Тифани техници. У старей тей оловней техници вона само за водоравно, у ствари за вертикално, само у єдней равни. Значи, а я любим да мойо витражи маю дакущицко и трецу димензию. У предлуженю емисиї послухаме музику зоз Ружовей заградки. Почитовани патраче, було то шицко цо зме вам пририхтали за нєшка вечар. Репризу емисиї можеце патриц уж на 2 годзин и 5 минути рано и на ютре на 15 годзин и 10 минути. У мено екипи котра пририхтала и реализовала емисию, жичим вам приємни вечар.